Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Waheshimiwa wangalizi, nyi mdunga we direct na nyi mdjoko dunga baada pvanu, ngaridjihundrao hunu Madjeweni. Pvo rilio asubuhi ndo humbosheleyani ze ntosa za kiislamu, ramba assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Nasi ngaridjihundrao mfumontsi wafikio tarehi 23 wa mwezi wa Oktobro, mwaha 2024. Ajali ikao idjihirisiwa usiku wa djana, upande wahatru no wa mdji wa ne Shezani kamili. Upande wahatru renge ze dhwamana, ili udja rimoneseni namna ikao ye zitrendwa za kifujari zikao udjihirisiwa usiku wa djana, no ushababi au rambe no mdji wa Shezani. Hasibabu umpira wakaya baina yahe Shezani ne Hantsindzi, umpira ukauhisa hawa ya amani na usalama, kapvadjaka mndru yarunga mwananya fo, alhamdulillahi, wo mdji wahatru yahe ushababi wa Madjeweni wakaupasha harumwa ye bisi yandzihwa Bambino, hodja pvo préfecture ya Shezani, wazilwa, wandiso ye shoferi haulwaya, harendwa hindru tsisho, shitso hindru, rikauha, hoheya pvarudi pvaulwa mwananyasi wambwa Benedi, ama zinu ndeza dja mwafaka ukana wadje warudi waredjei harumwa mdji wa Madjeweni masihu ya djana, baada ya swalati maharibi ndo ilapvolensha, wamenye ye Audi inu, ngamonao namna ye Audi yapasulwa zenyi doyo inu Audi, wadjau, ngamonao namna ye Audi yanambulwa nambulwa. Tsi nde Audi basi, yapvo tsi nde Audi bahi, ngaridjo endelea harumwa espace ya saya. Ewe nge sisi upande wahatru, karitsi harumwa mabaya. Sha heni mwaha, ye ba heni mwaha. Ye hazi nge tsi ngo kada inu. Heni mwaha, rambo wananyasi, uka si hamba wananyasi. Ye hazi nda inu. Sha yaruwa ngukozo. Sisi upande wahatru, wazee wahatru, washemeleye amani, wo shababi washemeleye amani, ngamonao namna ye magari yapasulwa zenyi do, usiku wa djana. Tsi nda yapvo bahi karidjazia yapvo. Ngapvo Mercedes tsa inu ikao ye plaque yahayo 609 AT 73, ipasulwa. Pare-brise ya dingo na ne ya uso. Ngamwona uwo ndo usiku wa djana. Usiku wa djana. Pvanu ha Mama Kalfani. Karidjazia yapvo. Karidjazia yapvo ngarudi redjei harumwa ye nyumba ya mdzadze hatru, Mama Turuki. Ndiramoneseni namna ye zitrendwa zadjihirisiwa. Upande wahatru si ushababi wa Madjeweni. Karidjadisa, o wandru wa baba, wa baba kwadjadisa. Ngamdjuwao. Mbaba yazaa mwana. Apvo hena mbaba yazaa mwana. Yo djuo mwadabisha. Hena mbaba yazaa mwana ngudjuo hamwadabisha. Apvo nge sisi upande wahatru radabishiwa haku haku. Wadjau. Tumwambiana ha undru kedjaka bahi. Baada wandjia upva mama hatru, Mama Kalfani. Wamenye magari mararu, rimonesani ya undru. Audi ya nyumeni yakaya pvo itsambulwa tsambulwa zenyi do, samahani. Wadjau espace ya rouge yakaya pvo itsambulwa zenyi doyo. Wadjau rendelea na Mercedes, ikao iyo itsambulwa tsambulwa zenyi do. Même ika handza pvatrilwa mndru harumwa le gari au ye magari sha izo Mnyezi Mungu andzao, nizo mwanadamu andzao, zatosha nde za Mungu. Kadja waho mndru warenga ngaredjei iyo. Rimoneseni namna ye dégâts yadjihiri. Mwambia dazi. Ba, ridjihundru ukana ladhimu upande wahatru. Ze média zahatru kazidjakantsi hasibabu mashuhuli. Wala karidjakantsi djerti ye polémique. Sha ndo mwonesani ye namna ikao ze ndrongoo zidjiri kedjaka basi baada wadja harumwa le daho la mma hatru Mama Kalfani waparisa magari mararu. yakaya pvo wende na uyamenya, na upasua ze nyido, même wakahandza watriye mndro, sha Mnyezi Mngu haharaya, waredjei ha nyumba ya pvili ikao ngiyo hunu mdjini, ho Pareni, ngamwonao ye namna ikao ye swanaa yo imenyeo. Si karitsuamba ukana ngaritsoka enda rambe na walipve, hau watsilipve, djo kaudjua Mnyezi Mngu. Sha upande wahatru sisi rizambao, shababi wahatru rizambao, eni mndru ngudjo kantsi pvo djando dju hahe. Eni mndru ngudjo kantsi pvo djando dju hahe. Iyo nde fikira yahangu. Iyo nde fikira yahangu haukaya ye namna ikao ze ndrongoo zadjihiriyo, heni mwaha, au rambe hena usiku. Bara ndzi ntsudjua mpira wa Shezani, na ha ntsindzi wahisa hawa ya Amani. Ye Mbeni pia ika ha ntsindzi, ye Banda ya Madji, hata Mitsamihuli wala Moroni, ye ba Madjeweni ndo warenda, uka wabali ye gari, wapvire yapvo, shoferi yazilwa, yaulwa ya. Izo nde zinu ikao rika udja rimoneseni. Izo nde zinamna ikao, wala riko hamba wananyasi, mana o wakati unu kawatsi wananyasi. Besho anga wandru wadjo ndo amba o wananyasi. Sho upande wahangu, wotsi wananyasi. Au wotsi wanama mimi, hauka unanyasi nde namna inu. Ewe ngeye ngaridjo uredjei, ndere shili wazee izo wadjoka hamba ika ngapvo za ngaridjo ukana ze mali zo djwa hwenda haukaya, kapvatsi o wakao tuma ze mali ngamdjo risamiha ukaya madirisha yo mararu yatsambulwa, yapvo ngamdjo risamiha ukaya tsika hamba dahula ba, inde namna ikao ze ndrongoo zidjihiri. Sha ngaridjuwa uka ze mali zo tumwa ni wanadamu. Yapvo ngeye, ngarombo Mnyezi Mngu watuma zinu, wakena mo warudi wadje watume za saya, warudi wadje wamenye, hau wamenye, wabaye udjo ukiri. Sha ngarombo Mnyezi Mngu ye amani, anyiza katiri zambao randzi pvo maharibi hunu mdjini Madjeweni, amani haladara, kapvatsi nyimani, kapvatsi hula na hunu. Ndru wadjuha, alhamdulillah, sha ritsuko kandza dje rimoneseni yesheleye. Yesheleye. Ngarindjiyao, baba, hata hondani hundjilwa. Baba ntsi ndo tsoka ndo barazani shanga. Hata hondani. Inde namna ikao. Yapvo ye hawa ya Amani yaka, pvanu kabada ika utsambulwa ha mawe. Kapvadjo ndri ha mndru hondani yapasulwa she hitswa. Iyo nde hawa ikao idjihiri pvanu. Sha ngamdjo risamihi, ba hama le fuko ikao litsambulwa tsambulwa ze nyido hutrilwa lakile. Litrilwa lakile. Rimwambiyani ndro, undru wako kwahatru mama Rahamia, baada rikaya uhama makalfani, rimonesani eza djihiri, emagari yatrilwa, yamenyewa ze pare-brise. Karidjaka na umani, sitso ndo zamba, kapvadjaka umani. Kapvadjaka umani. Kapvadjaka umani. Undru hama mahatru mama Turuki, Rahamia, kadjaka umani. Sha ye ba ompira wa ha ntsindzi na Shezani. Ye masupporters wahe Ngazidja waka ushangira za ekipu zinu zo mbili. Enu kuhuba hindri. Hukaya Madjeweni ndo warwa kuhuba. Ripashe le gari. Wahe, wandru ngwambe ngwahao zao, sha ngamina akinukana. Baada ya hifadhwi ya daula waka ho mpirani. Wabaliya emagari, piya, tsi nde ya Madjeweni, tsi nde ya Shezani, sha nde magari yakao heya le djuyu. Pvaka pvabaki nusu ya wandru, uka le gari raka rapashiya, lidjose ya turumbili. Baada hifadhwi yendza, eba ntsi ndo mana. Hauka ngaridjo hamba, inu kumonte, ye shizungu ngaridjo hamba inu kumonte, au rambe, unu msafara wa préparé wa djerdje hirisiwa ndo wa madazi. Haukaya hifadhwi baada iroha, hifadhwi iroha, renge le gari turu wa pvili ngarihao zatru, ridja rizilwa pvo préfecture, e chauffeur Samir Abedi haulwaya, kapvadjadi ha nkodo yapvo, sha ndo tsokari, kaya pvo halwire mwananyasi haralwa hitswa. Riziya uka zo ndizo rahamba, omlao mdjini, ngarisihao sha beshwa mndru atsotswa, sika tsunga, ndo raone mpira. O, izo zidja zidjihiri, ewe nge soka handza rimoneseni, ngaridjo redjeyi opvahanu wandru ikao ngwadjihundrao, opvo place ili udjo ishiya makalima yapvo, enge ridjeri. Ewe nge namreste branché harumwa dakika ntsashi kabisa uka ngaro harumwa direct.